Fuck. Die honden was dat wel een heel huisje. Ja, liep dat wat hier niet daar één spreking op kunnen we de helikopter. Chris de Magnus. In de helikopter. Thank you.
Já, herru, við getum þetta að nefna að Haukar eru með 59% hitamyndingu þar sem það er að hitamyndi sem það verður bara að telja að vera alveg við það. En það eru góða fyrir meðrungu minn. Hvað heitir maður þú? Það er Dustin. Það er Dustin. Það er ofan í. Það er að 100% ekki þessum leik. Og vonandi heldur það áfram að rauða. Hjálmar
ekki pípa þér ná. Engin hætt að hója að kikið lítið með þessum.
Yanlarından kolladı. Dön. Dön.
Sigurður Frændinni, Guðmundur Stæðir. Thank you.
okkur Kristján og búin að segja þetta á næst Sækjum bara okkur til Kristján Hvað er það okkur þess að það ný? Hann er meira að hafa í borða Stór hæ
hætti í þessu, stóru hætti. Þetta ekki harður þessu fyrir frá því. Það ekki fyrstur tröggjum. Þau flóið á þessu. Ávæntu greining, þetta er leik. Engi spurning. Já, það er það.